Commissioner wa gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri Paul Rotich nĩ acemanĩtie na ndundu ya athuri a kĩama kĩa Njuri Ncheke kuma kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi na nĩ kwarĩria ciĩgiĩ mũhaka wa kaunti ici igĩrĩ na ũheani wa title. Gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka aikari mũhaka-inĩ wa kaunti ici cierĩ iria icũngĩrĩirie ndũgamano na andũ gũikara na wagagu. Athuri a Njuri Ncheke maiguithanĩirie arĩa othe mahamũrithĩtio macokererie mĩciĩ-inĩ yao rĩrĩ ndũgamano ya mĩhaka iretherwo kĩhonia. Commissioner Rotich nĩranĩire gũkuruhania commission ya ũrũmwe na ũiguano nĩyo NCIC gũteithũrana ngucanio iria irĩ ho. Largely it is a land ownership rights issue, and when we propose the step of restarting the land adjudication process, that is a critical element in the whole process. And the other issues, of course, revolves around the border issues, which we believe it can be cured by the Districts and Province Act of 1992. Na tumekubaliana kabisa mambo ya Tharaka na Meru watu wasipigane, na ile mpaka ya Meru ile inapiganiwa na Tharaka. Ogongo Commission ilifanya wazee wa Njuri walienda wakakata mpaka hiyo, na Ogongo Commission ikakuja naye ikasema bila wazee wamesema, bila hiyo mpaka wazee wamesema ndio itakuwa. Na kile mtu anajua mpaka ni kwa vile mtu akiwa mkatili anasema hapana, mimi sio wa Meru, mimi sio wa Tharaka. Wewe ni Mmeru, hata kama uwe Mtharaka wewe ni Mmeru, mimi nikiwa Meru mimi ni Mmeru. Kwa hivyo tukasema ni lazima tuwe na usalama na amani, kila mmoja aongee mambo ya amani mpaka hiyo mpaka, sababu serikali iko hapa itatue mambo ya hiyo mpaka. Ogongo Commission ifuatwe, tukimaliza hapo